pvanu usiku wa leo, msimu uongozi wahe raisi wahe daula, al-Imam Azali Assoumani. Mada zindji zika harumwa le baraza la usiku wa leo, miongoni mwa izo, nde accord ya mwelewano na mwishiliano na mdungano baina yahe ntsi ya Philippines ne Comores, hama nde djuwao ukaya e balozi wahe ntsi iyo hadja harumwa entsi yahatru kinyume pvanu, balia na mkataba wa urifungatsa ne ntsi yahao, harumwa miva mbali na mbali, na hususwani mva wa msomo wahe makadre wahatru, harumwa ndrongoo muhimu zindji zidjo harumwa entsi eka zihusu utamaduni hau environnement, hama nde heli rizidjuwao, e sirikali ikubali kwa mkataba unu na ndo usilwa ndziani baina he Philippines ne Comores, sha wakati wo, e raisi wahe daula hatsaha ye wizara ne sirikali ho ujimlifu wahayo, warudi waredjeye mikataba ifungatsao ne zentsi, nda inu ambao ne ze accords bilatéraux, wadjuwao rafunganao nao, ne ze faida ikao entsi wahundru neka ze faida kazitsi zitsahwa, ili ye mikataba inu ikene maana hayo, wa Komori wahundre maana he mikataba inu. Wadjau harumwa le baraza la leo, wahadisiwa suala la heze garantie harumwa ze banque ani, ndo ukaya ngaridjuwao ukaya mashirika na baadhwi za mikontsi ya kisirikali, zodjo para mapesa ufungua ze banque, au zifungatsana na banque wapara mapesa, au wabulia ze banque, zidjuwa zidofanya baadhwi za opérations za kisirikali ya lazimu ifanye, apvo nge wafanyiwa sharia, sha uhakikisha ye namna ze ndrongoo za lazimu zidopvira, ye sharia iyo shiza uka nge lazimu pvasinywa décret ne raisi wahe daula, ili iwonese ye namna ye daula ikubaliwe irenge garantie harumwa shirika, hau mkontsi mndrwadji wa kisirikali, irenge garantie yahayo, ye namna ze ndrongoo za lazimu zipvire, sha leo, eka mndru nge mhuu wa shirika la daula, atsitsodjiruhusu hende harumwa banque hende hishilana nao, ngono, ha ukaya warenga mkopo, pvatsina ukaya sirikali wazidjuwa, na surtout ye sirikali, watowe e garantie, au hili wandru washinde wadjuwe ye namna mkopo uwo wendeleao, ne ze faida wandru wadjo hundra, ni wakati wa lazimu ulipvwa. Na izo zo udjiri wadjau ukaya wedjo kiri ukaya mfano hama wandru waishiliana uka la douane yende ishiliana na banque uka banque djo dolipva. Iho ze ndrongoo izo pia, nge lazimu zike cadré, zikaye harumwa sharia, e sharia sha shivotewa, e décret apvaha application, iyo ikao ihadisiwa usiku wa leo. Na wadjau, harumwa le baraza la leo, wahadisiwa le suala la heze nouvelles technologies za information zinu, rambao ze TIC, ikao, alhamdulillah, miongoni mwa ze ntsi ikao ngasifiwao uka ngizo usoni harumwa ze technologies za information, na zinu za internet, ne za dungapvo pia, na ze portable, et cetera. Ngadjo uka ye Komori ngiyo miongoni, besho ka wandru kwatsuziwa na no, sha harumwa ze tabuhithi zafanyiwa, ne ze études zafanyiwa, ne mikontsi yahusiana ne ze ndrongoo izo, mfano, harumwa le bara la Afrika, harumwa ntsi 55, e Komori ngiyo 25, itrende ya ntsi zindji, ikao, tsandza nizivumbue sha nyinyi ma journalistes, ngamwika numo mwangali, kapvatsi mndru yadjo do amini uka ze ntsi izo rizitrendea harumwa ze TIC, ukaya rimaîtrisé zaidi, ngahundrao ze faida zaidi za portable raha na ntsi hama nda izo. Apvo lo suala wadjau uka leo, sha hama nde heli nazamba ye raisi wahe daula tsena, atsahao mva unu, wandru wafanye tabuhithi, wazitowe ha upvenufu, ili wa Komori wadjirambuwe pvahanu wahondra, harumwa ze nouvelles technologies de l'information, de l'information na communication. Wadjau, suala lahusu ye université ya Komori, hama nde heli mdjuwao rangu muda mwindji mbapvi, ye université nge yenshiyo harumwa statut provisoire, sharia sha shivotewa, donc hapva baki décret ya ukaya i promulgué, ani ihentse statut yahe Université des Comores, ye namna ye mhuu wahe université yo yahantsiwao, ye conseil d'administration, yende hwa leo ikubaliwa na le baraza la mawaziri. Halafu, miongoni mwa ze ndrongoo ikao ndo zatwaliwa pvanu, zo muhimu kabisa, sha ngaridjo ziredjei harumwa wakati mdrwadji, holiho ngasi harumwa wakati makhsus. Shaka rivuzwe. Marahaba, bali kanga pvo suala. Au masuala. Wakomori mwafungiya wapinzani, harumwa ishe hidza ikaya ude shirema harumwa ye ntsi. Bon, pvanu ndjema, harumwa suala manda ilo lahe hidza, sa, encore une fois, tsimwambiyani ukaya. Naam. Ye sirikali wafanya zahao, uhusu she hidza. Na wabaki, nda wanu Sonelec na mwane mwauzise, ze sababu mshindzi zifanya uka baadhwi ya mahala, ukapvo, kana zimosa neke, menufu. Eka hamba kwa Komori mwaishiyo harumwa hidza, na hungiyo hamba hata wewe djana, uka harumwa hidza, ukaya. Uka harumwa hidza. Wewe, hau, dahu. Imama ya dju. Yo, bon. Bahina tsa ho mahala, rambe, parce que yo nde ndjema. Pvanu hamba ukaya no mahala piya. Sha hususwani, amrudi ndedje. Ye sirikali, ha muongozi wahe raisi wahe daula, upande wahe Sonelec wafanya zahao. Ngapvo na mrema use Sonelec idjadje, mfano Maweni ya Mbude, kapvatsi mwenje. Pvanu masihu. Na hapvo tsena mahala manda iho tsena ngatsuweshe kama, sha ngandzo nyinyi ma journaliste mdo ka presse. Parce que izo ndrabo, tsi nde harumwa entsi kamili, ha, ukaya kapvatsi mwenje. Namna iyo, apvo ngatsaho harara, itsona ta faida. Effectivement, mahala rudjuwa uka, mwenje kautsi, ra Ngazidja, ra Ndzuwani, mana Mwali wao, o mwenje ngwaona. Utosho, partout, Mwali. 24 heures sur 24. Apvo leo Sonelec naeleze, mana zibari ndini, hu, mahala fulani na mahala fulani, o mwenje utsiyo. Eka ngamwandzo mdjo mtsashane rendez-vous. Bwana waziri, zebe sirikali watowa kitsu stahilwa, le shawiri. Mana ulipva uzindwa djini. Ulipva uzindwa djini. Hoka wakati rakaenda ratowe ze bei izo. Karidja kantsi mo biro hatru. Rahamba uka ze bei nda zinu. Sha ritsaha, mfano eka ndo walimadji, ridjuwe namna sisi wasi sirikali risaidiya rihulu, au risaidiya namna ili wapvunguze. Wanu walona ezindru ikao zila pvondze. Rikantsi ndasi nao rishiliana ze bei izo. Emana warenga hindri. Yapvo ntabihawa. Ha? Yapvo ntsona shuwa. Aha, nge, kuhambiwa tsena uka ngapvo numéro vert. Tsi namna iyo. Wambiwa uka ngapvo numéro vert. Eka wale uhundru ka bei iyo. Ngiyo hadju rahana zila wandru waishiliana hoka encore une fois mndru niza beba zinu bei raishiliana ndo wanu wahuzao. Upare numéro vert, esa iyo, ha? Ngatsufanya zahatru si sirikali. Tsi iyo kudja zifanya, sha udja pvanu udja unambia ukaya reza no ngizo hanu. Ipvo wakubali, mwandzo rifanye. Tsikana udjuwa djere, ukaze bunduki wewe uhulo. Na wewe udjo uka ngapvo bei, bei tsa zinu ikao rishiliana. Basi no mabahazazi mbali na mbali rishiliana ze bei izo. Ika unde uliziwa tsotsi nde bei yo kubali mwandzo rifanye. Nawe tsena, ruhamba eka uzihundru, uridjuze, kudja ridjuza. Apvo mtsidja mnidjuza pvanu, ba mi tsi gendarme. Namwambiye, iyo wahula, djana dahu. Nambiye bo swali kimfano. Tsi urufi, tsi urufi, djana hawali, madjana matsanu kilo. Engo djo pvahanu. Ndapara gendarmerie uzambe. So, tsidjo nambiya mimi, tsidjo fikiri, ba kudja paro na kaza kepi. Mi tsi gendarme. Ha? Naam. Suala la saya, uhusu ze mashirika ya hawani, uhusu le Komori. Ina usiku leo indja marambani, leo pine ifuha, sirikali karidjaishiya djila halo, nana ima zirika ya, ikao ngafanyao international, ama Ethiopie, nana ye Kenya, ngwandzo waziye hasibabu nde shiwandza sha ndrege ni yapvo shilo shi. Izo ndo konda boza uka ngwandzo waziye. Yapvo namnadje? Uka ngwandzo waziye? Naam. Aha. Wale ka shirika hama nda ilo ngalandzo liziye lo andzishiya ye sirikali. Izo kweli, ngapvo hazi za lazima zifanyishihe, harumwa ye piste ya Hahaya. Sha rudi nuhambiye, na sontsi piya ngazidjuwao, harumwa ye piste ya Hahaya, tsi ndo mahala hundra uka ngapvo mahala hambari. Ngono, izo ngo mahala hwindji zahatru, kirasmi, kapvadjadja barua ya Ethiopie, wala barua ya Kenya, uka ngwandzo waziye ye misafara hatru. Upande wahe misafara baina ye masiwa, yo kweli, ngasi hali taabani. Namna yenda mno, ngasi hali taabani, yo nde mana ikao hata ye raisi wahe daula, wonge harumwa utungu swafi harumwa le suala ilo, apvo ikao, ngamdjo hamba uka hama, rishindi hamba pvi si sirikali harumwa le suala ilo, lilo muhimu, waka, lo nde lihakikisha uka pvanu ngasi harumwa udzima wa twaifa, eka leo, wanu ngwadjuwao, watembeya harumwa ye mipvambano mbali. Marahaba.